Ajépango iporã péicha káda día jadedika peteĩ moménto ñahesa'ỹijomi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ha upekue ojaaprovecha avei ñaguenohẽ ñande rekovépe g̃uarã algúna leksión che angirũ. Así ke ko árape akontinuasemie akomenta nendive ko Abraham, Abraham ha Agar rekovekue. He'i ko Génesis 16, 10 y 11-pe, Ñandejára remimbou he'ive, péva pe ánhel hína, Che ambohetáta ne ñemoñare, ikatu'ỹ hag̃uáicha ojepapa. Upéi katu he'i chupe, Péina nde ko'ág̃a nde ryeguasúma, kuimba'éta hína upe ne memby. Ñandejára ohendu rejepy'apýramo, upévare embohérata chupe Ismael. Ismaélko osignifika Dios oye. Ko sy hyeguasumi anga oñeangustia ojepy'apy pórke Sara omosẽ chupe la hógagui. Ha ko'ág̃a la ánhel ovisita chupe pe desiértope ha ko'ág̃a odesidíma ha'e ojevy jeývo ha upépe ome'ẽ jey chupe algúnos konséhoma. Ha ko'ág̃a ojevýma upépe omohu'ã hag̃ua la péa pe párte ko versíkulo 15 ha 16-pe he'i péicha, Agar imemby kuimba'e Abrahámgui, ha Abraham ombohéra ita'ýra Ismael. Abraham oguereko 86 áño upe Agar imembýramo guare chugui. 86 áño. Péva ha'e ja sa'íma oreko la esperánzagui, upévare ha'e oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme la hembirekóndi ikatu hag̃uáicha ita'ýra de la esclava. Ha sin embargo upéva ndohechaporãikuri Ñandejára. Péro ko'ág̃a ja ke Agar orrekonoséma la ijerrór, ha'e ojevularei hague la ipatrónare. Ko'ág̃a Ñandejára ojapo chupe peteĩ promésa iporãitereíva, Ne membýta ha kuimba'éta, ha ne memby péagui oikóta peteĩ tetã tuicháva, hetaiterei ita'ýta ndaikatumo'ãi reipapapa. Che angirũ, ajépango iporã Ñandejára ohecháramo ñande ñarrekonose la ñanemba'e'avy, ha'e upéva ndoguerekói enkuénta, ha'e oguereko la enkuénta la ñane arrepentimiénto, pe ñambyasy pe jajapo vaíva ha jaguevi jajapo pe ha'e oipotahaichaite. Upéicha rupi Agárpe oñepromete la ha'e ifamília hetataha. Ha reikuaáiko nde mávapa la Ismael desendientekuéra, umíva hína los árabes. Ha ko'ag̃aite peve hetaiterei ko yvy ape ári oĩ umíva umi hénte. Así ke péva la Ñandejára jehovasa ohupytyka va'ekue pe itajýra Agárpe iñe'ẽrendu rupi ha'e ichupe. Ñaneñe'ẽrendumíkena ñande Ñandejárape che angirũ ikatu hag̃uáicha ha'e ñanderovasa, ñanemoñemuña jajapo hag̃ua siémpre ha'e oipotahaichaite opaite mba'e. Ñandejára py'aguapy tanemoirũ ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.